Bielsko, Żywiec. A tak by pan jechał Pszczyna, ja? On mi powiedział, ten Czyli tak przyczyna. Ale w Bielsku na Andrychów, Kęty Andrychów. wójt mi powiedział, że mam wjechać do strony Wadowic. No, przejechać i do że Wadowic. wjedziemy na most, który jest zarwany. Mówi, może przez ten most jeszcze przejdziecie i prosto na urząd gminy. I tam musimy się przesunąć z tym za Tu może być też Ale ten mówił mi od Wadowic, tak by trzeba było może pojechać. być od tej strony coś pozalewane i możemy się nie wiem, czy to jest taka Jak droga. będzie od Wadowic, to trzeba To jechać jedziemy do od Wadowic. Wadowic. To jedziemy. Dobra. Kto jedzie ze mną? Lato 2001 roku. Gmina Budzów zmaga się ze skutkami jednej z najtragiczniejszych powodzi w swojej historii. Zniszczone domy, zalane drogi i dramat mieszkańców poruszają serca ludzi w całej Polsce. Z kamerą towarzyszymy delegacji z Rybnika, która przybywa do Budzowa, by okazać solidarność i przekazać pomoc poszkodowanym. Na jej czele stoi ówczesny prezydent Rybnika Adam Fudali. Wśród uczestników wizyty jest również dyrektor Wojewódzkiego Szpitala Specjalistycznego nr 3 w Rybniku, Bolesław Piecha. To nie była jedynie oficjalna wizyta, był to gest wsparcia, współczucia i nadziei dla ludzi, którzy w ciągu kilku godzin stracili dorobek całego życia. Nasza kamera zarejestrowała spotkania z mieszkańcami, rozmowy o potrzebach i pierwszych krokach na drodze do odbudowy. Dziś po latach wracamy do tych archiwalnych obrazów. Przypominają one, że w dniach największych tragedii najważniejsze są ludzka solidarność, wzajemna pomoc i pamięć o tych, którzy nie pozostali obojętni na cudze nieszczęście. Tak mówisz, że w tamtych miejscowościach Jachówka, Blinkówka, tam tej kotlinie jak się zamyka, no to praktycznie w ogóle nie mają połączenia. A ile temu takie były te najgorsze dni, kiedy to bolało? No to się zaczęło wszystko, ja pamiętam, we wtorek. To była ostatnia środa lipca, 26 rano mieliśmy takie oberwanie chmury, gdzieś pół godziny trwało. No to podniósł się ten stan wód, ale powiedzmy sobie, no zerwał nam tam chyba ze 2 czy 3 mosty, ale to jeszcze tak nic nie było, że tu mieliśmy własnymi siłami, bo tu jest taki jeszcze problem, że te potoki wszystkie górskie i te drogi, bo tu jest takie rozdrobnione, między tymi są te drogi polne dojazdowe do pól, no, że nie są jeszcze morz skalny, że tego masę wysypują. No i później się zaczęło to wszystko po południu, gdzieś koło 14, z tego co pamiętam, we środę 14, że zaczęły napływać te chmury, że się na pewno tam Makowska, bo tam tego to jest Makowska Góra właśnie, że część powiedzieć ja tam twierdzę, że gdzieś to było 1/4, 1/5 tego opierało się Makowską Górę od strony Makowa, co poszedł ten cały ruch na rynek na Maku. Natomiast reszta to wszystko, no tu taki potok, jak wam Państwu pokażę, Drożdżynka, taki potoczek, że można przeskakiwać, to zrobił koryto na 50-60 metrów. Układ tej góry jedzie z tymi domami w górę. Tylko, że one się nie zawaliły dlatego, bo myśmy od razu ściągnęli ekspertów, bo tam się bo jak nam zamknie tą kotlinę, tak mówię, że to będzie taka katastrofa, bo no pokażemy jak to wychodzi, tam jest całe centrum wsi, kościół i wszystko. No ale on mówi tak, że to jest głębokie osuwisko. To pęknięcie idzie, jakby to powiedzieć, na takiej wysokości, że nie cała góra, tylko że no to jest parę hektarów tego i schodzi to na dół i że jest głębokie. Dlatego mówi tak, że się nie zwalił, bo te 6 metrów mówią, że gdzieś głębokości tego. No. Natomiast oni zostali, musieli opuścić. Musieli opuścić te budynki. Ile rodzin musiał opuścić dom? Tu jest 7, jeżeli chodzi na tym samym osuwisku. Te domy ich nie nadają się W ogóle. do zamieszkania. No. A resztę już tam jakoś osuszyły? A resztę, po prostu tej pale po tym wszystkim, no to teraz oni sprzątają, no to znaczy ja wam powiem teraz, to już jest inno, bo to jest 2 tygodnie, myśmy tu mieli przeszło 400 strażaków. I ci strażacy, tylko sieć dostaną na bazie tych Motoroli, co myśmy mieli. Tylko się okazało, prąd poszedł i nie było, agregatów mieliśmy tylko jeden, bo te Motorole trzeba doładowywać. Że się w pewnym momencie nam zaczęła łączność, która całkowicie, a 2, że nie mogli mieć synchronizować, bo się jak się drogi poprzerywały między wioskami, że tylko mogli bazować w swoich słowacach te straże. Dla Buzowa. Oczywiście musimy wyznaczyć, porozumienie spisać, co to będzie, my to zapłacimy i drugą taką ideę mamy, żebyśmy objęli patronatem jedną rodzinę. Rybnik 150 000 mieszkańców, 143 000 mieszkańców, nieważne. I oczywiście nagłośnilibyśmy tą sprawę i to już tutaj nie mogę zadeklarować. Taka będzie nasza inicjatywa. Jak zareagują mieszkańcy? No jestem przekonany, że tutaj na pewno to miasto Rybnik będzie w stanie pomóc tej jednej rodzinie na tyle, żeby stanęli porządnie na nogach, żeby odbudowali sobie tutaj te swoje Meble tam wyposażyli, no to co trzeba, prawda?
A kamerę się nie dali. Nic nie ma do psucia, wszystko jest zamknięte. Od której od 8 może od 9, tak będą wydawać jutro. Dziś było już wydawane, wczoraj było wydawane. No, w poniedziałek będziemy wydawać. Dziś było do południa wydawane, wczoraj było prawie cały dzień wydawane. Dobrze, a dopiero będziemy wydawać tu. Potwierdzone jest wszystko, są faktury na każda rzecz jest spisana. Oddamy w poniedziałek paniom z opieki społecznej, one sobie podzielą. No ale my w polu będziemy robić to kto... To trudno, ja nikomu do domu, to one sobie podzielą. My nie mamy czasu, rano Ja nikogo nie będę, rano wydawali, bo było. W tej chwili przywieźli tyle. idzie do pola i nie można... Trudno, ja mam nie No to jest Ale brały te, co co za lepsze. Co poszkodowali, że nie mają czasu. wszystko weszło, nie da się na siłę, nie da się dawać na siłę. Chcieliśmy wydawać pomaleńku, po jednym, środki żywności pierwsze, później to coś się zrobili. Rzuciliście się wszyscy na noc i co? Musieli, wzięli wszystko, nie zostało nic. a właściwie tu są te baby właśnie tam brały po 3 razy. Tam siedzi ta, że ta brała po 3 razy. Wszystko zabrała. Wszystko w poniedziałek będzie wydawane. Będą panie z opieki społecznej, wszystko wydadzą. Nie ma środków, które się psuje. Wszystko jest takie, że może siedzieć, bo jest w puszkach do poniedziałku. Pani Siu, ale no wydajcie dziś, bo ludzie nie przyjdą. To dostaną, patrz. Biorą, potem wywalają na Lubią zawierać. kurwa nie ma! Co to będę brał, to nie brały! Kule brał! A co brały, to wyno! Zapierdlić tam, bogaty! Gdzie tam, kurwa, filmuj, oj tu! Kamera, idziemy tam na stojku! A to po nie Może się tam znaleźć. To wszystko było zalane, no tylko ja wam powiem, no bo to wszystko już wycięli strażacy. Tutaj to ja mówię, przy ludzie z pilami, noc, dopracowali drzewami te wszystkie. Ja myślę, z zaskoczenia to zadziałało, nie dało się nic zrobić chyba, nie? Tak, no to znaczy ja mówię, to co my zawsze apelujemy. Jedynym dla takich rzeczy to jest to, żeby było zamknąć co 50 co 100 metrów w tej wodzie, że się okazało, że nie wytrzymały wszystkie boczki. Tylko szło, wszystko zbierze.
To, że oni szli te grubsze, to wszystko cieli. Ci staracy po prostu unikały. Przesiedzieli przez tydzień, to jest zestaw opłata. No to jednak Ten rumor, i one właśnie wchodziły do tej rzeki po drodze też zapieprzone, tam są do góry. Drogi rolne mówią, że w ogóle nie do otworzenia. Że Nie do otworzenia. takie kaniony, że mówi po 3, po 4 metry, rolnicy mi mówią, że tam gdzieś po polach przepychają, żeby po polach jeździć, że mówią, że tu pojedziemy tam na dół. Ale ja go puszczę najpierw, to I to też wstrzygało wszystko, taki potoczek. No to taki małki potoczek, co to wpływa do rzeki. I się nam tak. Tu tego to nic nie było, to my szli na nim nawieźć do rzeki, tej drogi w ogóle nie było. No. A tu była zwykła droga normalnie. Tak, to była no tak, asfaltowa droga tu się ciągnęła, tylko że to wszystko było zabrane, to my tu nawozili do tego miejsca. No to w tym sensie, że no, Powiedzmy, że jest na szybko do rozebrania. No, na szybko, jakby to powiedzieć, no ale dosypać, bo tutaj nie było, no naturalnie z tej strony były przerwane. Chyba wyrwa, pod słabą wodą musiała puścić. Przejadę. Przejedziemy. Wpadniemy do środka. No, tu my nasypy zrobili, żeby chociaż jednym przejazd. A woda A to są te, w ramach Świnnej właśnie takie, tak progi wyglądają. To są te progi. No, tutaj jeszcze jest względny. I one były tutaj parę tych progów zrobionych. No i tutaj na jest bucu. Tu widzę wodę, nie szła tak wysoko, w tym korycie tutaj stała. No ta, ona widać, że jestem po ścianę, na tej wysokości. Zniszczyć wszystko, co jest możliwe. No asfalty, zobaczcie, buduje taka droga też była, to wszystko zrzuciło. Chyba tam gadają. Co ja za tym wziąłem? Robione jest tak na szybko, bo to było do samej góry zabrana droga. To jest na szybko nasypane. Żeby chociaż do powiatu było wyjście, bo tu byliśmy odcięci. I tu był taki mocniejszy, jak tam był droga leciała. Bo to było... Nie ma, no to jest wodociąg, to jest to niebieskie. A infrastruktura Pracowali przy domu takim maluch tam był zniszczony. Ja sam rozłożone w czasie i wiem, że załóżmy za dzień mam kluczy a tutaj się kumulowała na pewno to spięcie na Co tak? Teraz to już porządki takie dalsze, koło domu to było strasznie pracy. A ten dom uratowaliście? Mieszkacie tam? No dom tak. Dom się chyba temu uratował, bo rzeka się robi cały czas tu. A ten maluch to wasz był? Proszę? Ten maluch. Nie, przed naszym domem stał i tak go wymietło. Przez wszystkie płoty były dwa płoty i wymietły. Jest tam na sukie. Tam chyba iść. No tam wszędzie jest, to same góry. To same góry tak dawało, że nie pamiętam. Po 100 lat nie pamiętają takich rzeczy, co Nie pamiętam takich rzeczy. Tyle dobrze, że dom uratowaliście, bo jest tu kilkanaście rodzin, które straciły dom. Nie ma koparek, wszystko każdy kombinuje jak może są. To traktor, a to no ropę my dostali, a tak to trzeba samemu. No, dziękujemy. I życzymy lepszych czasów. No daj Boże. Nie ma pociechy dali też. Bo...
się zaczyna jak ta droga. Tak? A przepraszam Panie Prezydencie, może żona zaproponować kawę? Nie, ja myślę, że tutaj... Ale jest takie. No jest. No. Ci obliczyli, że gdzieś pół metra jest różnicy w poziomie. W tą stronę, bo... Nie pamiętam już 3 centy. Jak to wyglądało wtedy, jak to się działo? Byliście Państwo w domu? Tak. No pękało, Tak. pomału pękało. Po prostu Później dom się widocznie przesunął, my nawet nie czuli tego. Nie czuło Tylko się. później zaczął tynk spadać, powstawały rysy, no takie rzeczy. A jako tako przesunięcia obrazowo nie widzieliśmy. Dopiero obrazowo my zobaczyli na tej drodze. No i przed domem to Czy to wszystko się przesunęło? Gdzie się urwisko. przesunęło. Przed domem urwisko. No to przed domem urwisko, no to już pojechało wszystko w nocy. No nie spaliśmy wtedy. No, ale Jak to macie w planie? Kiedy Wam się to Waszym zdaniem uda budować tam? kiedy nam się Ja wiem, uda? zależy od pieniędzy i tak Tak, dalej. od pieniędzy, ale jeżeli będzie wszystko dobrze. W tym roku? Nierealne. Jestem w stanie podciągnąć pod dach. Mhm. Jestem w stanie podciągnąć pod dach. Bo wychodzą mi cyrki teraz z działką budowlaną. Jedyna tą działkę, którą znalazłem, byłem w stanie przeprowadzić, wychodzi, że jest strefa szczególnej ochrony przed zabudową. Nigdzie w Jachówce nie ma takiej strefy. Teraz już mam drugą działkę gotową, ale teraz muszę w poniedziałek sprawdzić z powiatem, czy to nie jest czasem pomyłka, bo nie było odwiertów geodezyjnych. Tylko byśmy puścili po podłodze, jak to zjeżdża, bo było widać, że jest taka różnica. Nie czuję Pani? Czuję, ale tego nie widać. O, że to... Nie, w tam stronę. Tak. Ile? Momencik. Ale ciągnie w tamtą stronę. No nie, bo ona nie jest cenna, jest stocznie. No. Bo zobaczcie Państwo, że częściowo jeszcze nie wykończony jest. Tu masz ścianę. To jest niesamowite, bo się wchodzi i zupełnie w tym domu nie widać nawet takich... Bo to jest bardzo głębokie. To jest 6 metrów, jest to całe przesuwanie się tego zbocza i tej góry. Tak z tego na krzyżu w ogóle. Że to stoi wszystko. Ja mówię, że No przecież. brama zarówno technicznie, jeszcze tym, jak to powiedzieć, potęguje się, że fizycznie domy stoją. Tutaj się dobrze nie ma i był dom, i natomiast tutaj tym brama na tym polega, że fizycznie dom, jakby to powiedzieć, jest. Kolejne komary. Teren się zmienia w ogóle i wszystko gdzieś to muli spodem tak, że wchodzą gdzieś jest wszystko. Dobrze, do widzenia. No, do widzenia. Jestem maszynistą, no starszym maszynistą. No cóż, jestem zadowolony z tego, że mam pracę, stałe źródło dochodu. Rodzinę mam po prostu, babcię na utrzymaniu, żona i córka. No jest nas czworoosobowa rodzina, bo ojciec nie żyje już, no, a rodzeństwo się wyniosło w świat. A No ten i teren to była tak zwana ojcowizna, tak? to Na jest swoim ojcowizna, wyście- tak, na swoim się wybudowali. wybudowałem, po prostu budynki gospodarcze miałem w pobliżu, wszystko miałem w pobliżu, no po prostu no do powodzi uprawiałem jeszcze pole, wszystko uprawiałem pole, pomimo tego, że pracowałem w firmie państwowej, znaczy to jest SA już, jest PKP SA,
No a w tej chwili no, praca została, no, jestem na urlopie, no, ale wcześniej czy później muszę wrócić do tej pracy. Mieszka pan, bo to warto powiedzieć. Mieszkam w dalszym Nie ciągu w dokończyła tym jeszcze, nowym może domu. całkowicie się- Budowy nie dokończyłem całkowicie, częściowo wykończone, no ale na pewno dużo lepsze warunki miałem niż w rodzinnym starym domu, nie? No mieszkamy 2,5 roku. No znowu mieliśmy naprawdę dużo lepsze warunki. To nie ma o czym nawet mówić, bo to jakby ktoś powiedział, to jest komfort wiejski, komfort miejski. No ja już mogłem podejść po ten komfort miejski w tym nowym domu, nie w starym, tylko w nowym. I powiedzmy teraz, co się stało, bo my już tutaj Tak, wiemy, tak. prawda? I po prostu nastąpiło przesunięcie części zbocza wraz z zabudowaniami. I one spowodowały, że po prostu w Lachowicach domy poszło przesunięcie płytkie, u nas poszło głębokie, to jest opinia geologów. I tylko dlatego te domy zostały i stoją, po prostu nie rozleciały się w części. Bo jeżeli by po prostu było płytkie, to by po prostu rozsadziło ławy i by po prostu domy się rozleciały. No nastąpiło przemieszczenie gruntów w stosunku do gruntu stałego, który został w granicach 3,5-4 metry, ponad 4 metry, no trudno określić, trzeba by było wziąć metr, żeby to zmierzyć. No i my na razie w tych domach egzystujemy. Gmina się stara nam pomóc w jakiś sposób, no ale jest biedna gmina, bardzo biedna. Jedno mieszkanie zastępcze na 7 domów z naszej wsi, które po prostu dostały wysiedlenie. Ale to porozmawiamy w tej chwili o tej pomocy, bo pan ma, rozumie, decyzję o opuszczeniu Tak. tego budynku i musi pan po prostu odbudować to swoje Tak, gospodarstwo już po domowe. prostu- To znaczy musi pan sobie dom wybudować, taka jest Wszystko w prawda. tym kierunku, tylko po prostu no dzisiaj jest sobota, jest weekend, niedziela, no i po prostu jeżeli by to były zwykłe dni robocze, to by państwo mnie nie zastali dzisiaj, bo ja jestem poza domem więcej niż w domu. No wszystko jest ułatwione, ułatwione, nie ma żadnych Dostanie ułatwień. pan teren, tak? Nie, teren nie dostanę, ja sobie muszę we własnym zakresie kupić. Działkę już mam po prostu, Ma pan taką działkę? tak, tutaj we wsi, w innym miejscu, bo ten teren nie będzie się nadawał do zamieszkania już, on po prostu nikt nie dostanie nakazu zezwolenia budowlanego na tym terenie. I na tą działkę ma pan środki? Tak, na kupno działki mam w środku, dostałem pomoc z Caritasu Archidiecezji Krakowskiej, dostałem pomoc od państwa w wysokości 6 000, co po prostu pan premier obiecał dla poszkodowanych. To już jakieś środki dysponuję, no i po prostu za te środki, które w tej chwili dysponuję, jestem w stanie kupić działkę i przy pomocy sąsiadów, rodziny, szwagrów jestem w stanie zrobić ławicę systemem gospodarczym, tylko pomoże. na tej zasadzie, że mi ktoś pomoże. No inaczej, no ja jestem sam jako mężczyzna, no a cóż, żony nie jest w stanie jestem zatrudnić, żeby ona mi woziła na taczkach beton, no bo przecież kobieta się skończy w Ale momencie. teraz na całą inwestycję rozumiem, że pan potrzebuje Nie po wiem, prostu może pieniędzy. troszkę- Normalnie może po prostu troszkę- po ludzku mówiąc pieniędzy pan potrzebuje. Tak, potrzebuję, na pewno potrzebuję i to bardzo dużo, bo tak delikatnie brat jak był tutaj, to policzyłem, że chcący otworzyć dom, nie taki jak ten jest, tylko mniejszy, jednorodzinny, kubatura, po prostu nie kubatura, powierzchni mieszkalnej gdzieś w granicach 90 metrów, no to na 4 osoby to chyba nie jest dużo. 4, no po prostu, no to gdzieś tak delikatnie, swoja robocizna częściowo, bez firm, bez niczego, plus materiał, no to tak do 80-90 tysięcy. Nie wiem. Może ja się przeliczyłem, że podaję dużą sumę, albo po prostu zaniżyłem. Trudno mi to powiedzieć. Ale ja myślę, że ta kwota jest realna. Ja myślę Panie tak. prezydencie, mogę? Proszę bardzo. A proszę powiedzieć, w jaki sposób mogliby mieszkańcy Rybnika panu pomóc? Czy ta pomoc to miały być pieniądze, czy jakaś też rzeczowa? Co najbardziej by się przydało? Wie pani, my dostali pomoc ze wszystkich stron, w sensie pomocy materialnej, to znaczy był chleb, były te podstawowe artykuły żywnościowe, które dla nas tutaj w górach były potrzebne w pierwszym dniu, w drugim dniu, bo były drogi po prostu nieprzejezdne, nie można było dowieźć żywności. Na drugi dzień po powodzi przyleciał śmigłowiec, przywiózł nam żywność. To było bardzo dobre, bo to nam było potrzebne. My nie mieli wody, my nie mieli energii, nie mieliśmy telefonu, niczego. Ale w tej chwili to jest po prostu pomoc taka, że po prostu dostają kołdry, dostaną takie rzeczy. To jest niepotrzebne, bo tam w Budzowie, w sąsiedniej miejscowości, to ich zatopiło. Nas nie zatopiło. Pan nie ma gdzie mieszkać. Ja nie mam gdzie mieszkać. Ja po prostu mam, nie zatopiło kołdry, mnie wersalki nie zalało. Ja nie mam gdzie mieszkać.
Ja nie mam dachu nad głową. Czyli najbardziej przydałoby się zorganizować w Rybniku zbiórkę pieniędzy i pieniądze by się przydały na tą budowę domu. No, po prostu każda pomoc jest potrzebna, tylko mnie jest potrzebna materialna do budowy domu. No, nawet materiał budowlany jest potrzebny, tylko że nie wiem, czy jest sens po prostu w takiej odległości przewozić to, bo to są koszty transportu związane, skalkulować, czy nie lepiej po prostu sprzedać na miejscu i po prostu pieniążki w pewnym sensie, no nie wiem, po prostu ja nie mogę żądać, ja mogę tylko prosić, ja tylko mogę bardzo prosić. Pytam o to, jak po prostu najlepiej pomóc, bo to jest, wie pan, taka przysługa, jeżeli my pomożemy, a to się nie przyda, no to jest bez sensu też. Po prostu jestem na etapie załatwiania po prostu spraw budowlanych, tylko że wszystko się przeciąga w urzędach. No, znaczy urzędnicy bardzo uprzejmie podchodzą do nas, to trzeba podkreślić, bo jeżeli takie sprawy własnościowe przekształcić na moją własność, by trwały tam jakiś okres czasu, powiedzmy do miesiąca, ja to załatwiam w dzień, w 2 dni. No to jest bardzo duża pomoc. No, tylko jest kwestia, że dzisiaj sobota, niedziela i nie mogę nic ruszyć, bo ja bym może już w tej chwili miał już tą działkę przekształconą na siebie i po prostu załatwiał formalności związane z zezwoleniem budowlanym. Nie ma ułatwienia po prostu na odtworzenie nowego, na wybudowanie nowego domu w tym sensie, że tam ma być ustawa. Nie ma nic takiego. Na wybudowanie nowego domu w nowym miejscu nie obowiązuje stara procedura, a jest tylko uprzejmość urzędników państwowych, że oni mi ułatwiają, że zamiast czekać ileś dni na decyzję, ja mam od ręki podpis. No I to jest bardzo ważne. Powiedzmy wprost, pan by mógł ten dom wybudować, rozumiem, z kredytu. Spłacać przez całe życie. Tylko jest to po prostu nierealne. Jest to po prostu niemożliwe. Moje dochody nie pozwolą na to, żebym ja spłacił kredyt, jeżeli nawet to 2% jest. Jeżeli ja bym wziął kredyt w wysokości, powiedzmy, kosztorysu, na pewno bym nie wziął, bo mi się ugotował. Tak delikatnie policzyłem, ja musiałbym spłacać ponad 1000 zł, ponad 1000 zł przy kredycie w wysokości do 100 tysięcy, ponad 1000 i to dosyć grubo, a przy moim dochodzie w granicach 1400-1300 zł, no to po prostu ja chyba bym wtedy, nie wiem, ja bym kredyt spłacał, a rodzina by poszła na żebry. Także myślę, tutaj te zasady zostały wyjaśnione, a mówił do państwa, do Rybniczan wszystkich, mieszkaniec gminy Budzowice, sołectwa, Budzów. Mieszkaniec wsi Jachówka, sołectwo Strączkówka, Drwal. Jeszcze powiedział, przedstawił się? Drwal Kazimierz. Proszę państwa, ja w tym momencie chciałem się zwrócić z apelem, gorącym apelem do wszystkich mieszkańców Rybnika, żebyście państwo otwarli swoje serca. Ja wiem, że taka wola wśród mieszkańców Rybnika będzie otworzyć wasze serca, żeby pomóc tutaj konkretnej osobie. Myślę, że to będzie taki najwspanialszy dar, to co my, mieszkańcy Rybnika, możemy zrobić dla konkretnej osoby. Oczywiście zorganizujemy to w sposób formalny, podamy konto, na które należy wpłacać pieniążki, poprosimy tutaj media, żeby nam pomogły w całej tej akcji informacyjnej i ja myślę, że wielkim zadowoleniem będzie dla nas wszystkich, dla mieszkańców Rybnika, że w tym nieszczęściu, jakie spotkało całe województwo małopolskie, tutaj konkretną osobę, konkretnego mieszkańca, że my, mieszkańcy Rybnika, będziemy mogli pomóc w tym rozwiązaniu tego problemu. Także z gorącym apelem się zwracam o pomoc właśnie dla tego pana. Panie prezydencie, jeszcze przy okazji tak króciutko, oprócz tego, że mieszkańcy Rybnika, mam nadzieję, hojnie pomogą tu panu Kazimierzowi, jego rodzinie, jest taki plan, żeby też pomóc całej gminie, żeby nasze miasto przekazało pewną kwotę pieniędzy. Powiedzmy o tym. Proszę państwa, najbliższa sesja Rady Miasta będzie 5 września. Ja bym tutaj poprosił wójta gminy Budzów. Myśmy się skontaktowali z panem wójtem poprzez Caritas katowicki. Daliśmy wykaz gmin, które zdaniem Caritasu wymagają największej pomocy i zupełnie przypadek zrządził, że akurat powiedzieli, że to będzie Budzów, 260 mieszkańców najbardziej poszkodowanych, chyba 4 mosty, drogi. No widzieliśmy całą tą infrastrukturę zniszczoną, jak wójt tutaj szacuje te straty na 50 milionów złotych. To jest cofnięcie się w tym rozwoju cywilizacyjnym o kilkadziesiąt lat do tyłu. Po prostu ci ludzie nie dają sobie sami rady. Musimy tutaj pomóc. I ta nasza pomoc ze strony samorządu byłaby też bardzo konkretna. Chcielibyśmy jedną inwestycję, tą, którą wójt wyznaczy, która jest niezbędna, najbardziej potrzebna dla Budzowa, po prostu sfinansować. I to były środki przeznaczone z budżetu miasta. Oczywiście ja zwrócę się z prośbą do Rady Miasta 5 września, żeby podjęła stosowną uchwałę. A tą pomoc, o której mówimy tutaj dla
Pana. To będzie indywidualna pomoc każdego jednego mieszkańca Rybnika. Proszę Państwa, Budzów liczy 8 tysięcy mieszkańców, miasto Rybnik prawie 150 tysięcy. Jeżeli każdy z nas da dosłownie 50 groszy, to ten Pan ma zapewnione miejsce, przyszłość, no po prostu to, co jest niezbędne, swoje własne mieszkanie. Także jeszcze raz gorąco apeluję o pomoc i dla Budzowa, i dla konkretnej tutaj osoby, dla Pana, przepraszam, nazwiska nie pamiętam, dla Pana Kazimierza. Panie wójcie, przy okazji właśnie, jakie są najpilniejsze teraz te zadania, na co mogły być przeznaczone te pieniądze, ta pomoc, co Was w najbliższym czasie czeka? No jeśli chodzi o te środki, o których mówi Pan Prezydent, no chciałbym bardzo serdecznie podziękować za to serce, za tą pomoc. No, nasza gmina ucierpiała podczas tej powodzi. W pierwszej kolejności chcielibyśmy, że zbliża się rok szkolny, żeby szkoły normalnie zaczęły funkcjonować od 1 września, czyli te wszystkie straty, jakie są w szkołach, żeby zostały te szkody usunięte. Następnie udrożnić ich komunikację. Boiska mamy zniszczone też. Chcielibyśmy, żeby jakieś życie kulturalno-sportowe toczyło się na terenie gminy. No potrzeb jest naprawdę dużo, natomiast tutaj wspólnie z prezydentem ustalimy dokładnie, jakie to będzie zadanie. Jeszcze raz serdecznie dziękuję panu prezydentowi, Radzie Miasta za to serce, jeśli chodzi o okazane naszej gminie. A jeszcze jedną rzecz chcę zapytać. Wiemy już, że mnóstwo ludzi dobrej woli pomogło Wam przy usuwaniu tych pierwszych skutków powodzi w tej pierwszej chwili. A jak teraz wygląda ta pomoc? Kiedy już trwa ten proces znowu odbudowania, ten żmudny proces, czy też możecie liczyć na pomoc okolicznych miejscowości chociażby? No i minęły już 2 tygodnie od tego kataklizmu. Teraz powiedzmy sobie najbardziej ucierpiało 15 rodzin, bo tyle na terenie gminy straciło swoje domy i tutaj będzie skierowana głównie pomoc dla tych rodzin, dla tych 15 rodzin, żeby mogli odtworzyć domy. Jeśli chodzi o pomoc tych pierwszych, niech naturalnie była z całego kraju, z całej Polski spływały dary, jeśli chodzi o żywność, ubrania, natomiast teraz to już będzie potrzebna bardziej taka konkretna pomoc, zwłaszcza przy odbudowie tych domów, czyli pomoc w materiałach budowlanych i tutaj wspólnie, myślę, z mieszkańcami ustalimy, na jakich to zasadach będzie robione. Jest z Państwa wójtem. Wójta nie ma, jest prezydent. Z Rybnika, teraz tam siedzi w autobusie. Co to jest? Ale pan pytał o tego. Nie to ona mi daje. No to tam ciężko. Klub Filmu Niezależnego. Filmy śląskie i nie tylko. Zasubskrybuj nasz kanał na YouTube i zaobserwuj na Facebooku.